Jotono sanja kaham, je ani live nai tongnai rokno onek salni yagulo tini live khai tongo. Live khaimani karon hwnkhe amono je obo to August mas. O August mas o kwbangma program tongo. O program rokni twiwino ang kisa live khainani dige thangwi tongo. Ani live nai tongnai Tripura hani joto rangchakni Tiprasa lukurokno ani khakchangma tei hamjakma. Chwng sarik kaham, Hemonto, jotono sarik kaham, sanja kaham. Bring them on camera. Jotono sarik sanja kaham. Actually, tini live khaimani karon hwnkhe amono je chini o August maso hwnkhe chini Tiprasa rokni kwbangma program haikhe panda khaijaknai tongo, haini bagwi a panda rok tamo tamo kisa saklai rinani bagwi se. Ang to tabuk Tipra Motha ni khoroksa bubagrani sipai hisabe samung khlai tongo. Tini chini Tipra Mothani President borom gwnang Sir Bijoy Kumar Rangkhol ano sakha je o maso tamo tamo program tong, chwng khlainai jat, o hani bwsarok khlainai jat, amorok kisa sawi ridi hinwi ano samani bagwi ang tini Tipra Mothani wngwi Tripura hasteni joto Tiprasa lukurokno omono koinani thangwi tongo je chini bwswkango tamo tamo program tong. Tini 2 tarik August 2022, phainai 9 tarik, 9 tarik August 2022 o tongo chini World Indigenous Day. Chini o swngcharni indigenous lukurok, haikhe ba hani bwsarokni sal. O salo chwng o hani bwsa Tiprasa, chwng Tiprasa, o Tripura o chwng indigenous, haikhe o hani bwsa chwng, haini bagwi o World Indigenous Day o chwng bebak lukurokno a salno chwng muitu khlaiwi chwng chini culture, chini kanmung, chummung, chini kokthai jotono twiwino chwng adino chwng o World Indigenous Day no chwng palainani nango tei palainai. Chwng Tipra Mothani wngwibo chini protekta block committee, even village committee, tei ini district level, district level bo chwng o World Indigenous Day o chini Tipra Mothani lukurokno koinai jotono o salno hohom dodom khai palainani bagwi abo chini President Sir Bijoy Kumar Rangkhol ano dagimani bagwi a kokno ang tini joto chini Tipra Mothani lukurokno sawi tongo. Aboni yagulo phaidi next, o maso to kwbangma program tongo ba, next program wngnai 19 August, 19 August, adino hwnkhe chini Tripura hani Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur achaimani sal. A salobo amo haino chwng Tripura hani joto Tiprasa lukurok chini Maharaja Bir Bikram achaima, Maharaja Bir Bikramni birthday no chwng joto block level, village level, district level, even chwng nogo nogo bo chwng o Maharaja Bir Bikrom achaima salno chwng palaina nangnai. Abo chini Tipra Mothani je chini president abo ano tini horo saklai ridi hinwi samani bagwino ang tini live khai saima tongo. Hwnkhe chwng Maharaja Bir Bikromno muitu khlaiwi Maharaja achaima salno chwng belai khe hohom dodom khlaiwi chwng jebabe kubuni mohan mohan borok rok, bongni birthday rogo chwng tongthok laima haino chini Maharaja achaima salnobo chwng adon jehetu official chuti bo ghosona khlaijak tongo, chini ADC haphang bo hoito adini program rok narwknai hinwi ang khao chongo. Tei chini political je block tongbaimani, chini political je district tongmani Tipra Mothani, o joto political district, political block, even village level tei joto nukhungo bo palainani bagwi chwng jotono Tiprasarokno koijao. Chini Maharaja Bir Bikram achaimani 19 tarik August ni pore tei kaisa program, tei kaisa chwng muitu khlaijaknai sal. Abo wngkha 23 tarik August. 23 tarik August hwnkhe ADC manmani sal hinwi chwng agini simi palailai tongo. ADC Lok Sabha o abo bill pass wngwi o ADC manmani 1984 o, hwnkhe aboni bagwi o 23 tarik August o bo chwng omo haino sara Tripura o chini je political district, political block chini Tipra Mothani tongmani, o joto thaiono chwng chini o ADC manmani salno bo joto jodi chwng district level hwnkhe district level, block level khe block level, chwng centrally jodi khlaina thangkha khe abo next o sawi rijaknai. Haiphano tinini live ni bisingtwi khe chwng omono muitu manna rwnai je o maso tamo tamo program tong, a program rok ni bisingtwi chwng o hani bwsa, chwng o hani nokphang, chwng indigenous people, aboni bagwi chwng amorokno bebakno muitu narwgwi chwng khoroksa bai tei khoroksa borom rilaiwi chini life je borom rijaknai borok rok chini Maharaja songrokno bo chwng omo hai kheno muitu narwgwi a sal rogo chwng hohom dodom khai chwng palai lainai. Amono phaidi, 9 tarik hwnkhe, 9 tarik August hwnkhe World Indigenous Day, 19 tarik hwnkhe chini Maharaja Bir Bikram achaimani sal, Maharaja ni birthday palainai, tei 23 August adino hwnkhe chwng ADC manmani sal hinwi chini Tipra Mothani wngwi joto Tripura ni Tiprasa rangchakni lukurokno khakchangma tei hamjakmung yapharo. Hwnkhe amswkno sanani bagwi koimani ba aswkno sachinai tei joto lukurok kaham kwrwng tongbaidi tei joto thinangni lamao bwswkango agugwi phainani wngthung chini bubagra no joto lukurokno waisa logi riwi chwng Tiprasa phiyokjaknani lama Bharatni Songbidanni constitutional solution abo chwng bubagrani bisingtwi mannai. Phiya chwng joto bebak Tiprasano chwng thansa khai samung khlainani bagwi ang joto lukurokno koyo. Chwng rajniti politics bai onek wngkha, tabuk chwng phaidi joto dopha thansani bisingtwi chwng Tiprasa o hani bwsa chwng je lamatwi himmo, chwng je lamatwi himnai, a lama, je lamatwi chini dopha phiyokjaknai, a lamatwino chwng joto thansa khe himlainani bagwi joto lukurokno koinani muchungo tei koyo. Amswk nung situng joto ani live nai tongnai joto takhuk bukhuk okra chakra mari kiching jotono ani khakchangma hamjakma tei khulumung yapharwi tinini live je nai tongnairokno hambai yapharwi ani kok orono paikha, jotono khulumbaikha, kaham kwrwng tongbaidi. Khulumbai.